Shvngbe kaq pàmvrà. Dèni rá tiqkvt tálv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 14 tut 27 ciq kèní 31 ciq høq táì nø pvlàcè nònggùn lushìlv́m wàí. Ngàí namaq svng mòngzø̀l lòng lá ngà rá ìe. Ngà mòngzø̀l lòng nø namaq svng zí rá ìe. Ngàí namaq svng zíì we mòngzø̀l lòng nø rvgaqí zì we mòngzø̀l lòng dø mø̀í. Namaq nøt mèdèshànøngni, svre gø mèsvrenøngni. Ngàí namaq svng ngà nø longv̄me wv́ngkà nvng vrá namaq yv́ng svng ngà vtv́ng daknge wvng nø shø̀nkà namaqí ètá bǿshà. Namaqí ngà svng èshòngshà we í nìnø vpè yv́ng svng ngà longv̄m rvt namaq dèbùnøng ni we íe. Kadø íe wani vpè nø ngà mvdv̀m té rìnge. Wedø í long dvgvp namaq kv́mlv́m rvt akvt shini mø̀í dvgvp namaq svng ngàí dvtáì we íe. Akvt kèní kukaq ngà nø namaq svng kà kadv́ngte shǿn màmø. Kadø íe wani rvgaq yalòng upshú pè nø tuq rae. Ang nø ngà mvdv̀m nònggùn jòr we nø mø̀í. Iwe ngà nø vpè svng shóngshø̀ng nø angí dèkv́m dø wv̀ngò we svng rvgaqí shálv́m rvt íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq.